Pamiarsa, makatah pasar tradisional ring Kabupaten Tabanan pacang nganggén parkir elektronik utawi barrier gate. Pangupaya inucap pinaka prakarsa saking Dinas Perhubungan Kabupaten Tabanan, sajeroning utsaha nincapang pendapatan asli daerah PAD, tur sapisanan nambakin pamargi kaon retribusi parkir. Kepala Dinas Perhubungan Tabanan, I Made Yasa maosang ring pamargin parkir elektronik inucap, pateh sakadi sané mamargi ring Pasar Transit Tabanan. Parkir elektronik pacang kadulurin ring Pasar Kediri miwah Terminal Pesiapan ring genah ngranjing suang-suang. Manut dané, rauh mangkin pangrencana punika kantun kabligbagang tur kasobiahang majeng bank sané mapaiketan. Karencanayang parkir elektronik puniki pacang kataur olih silih tunggil bank nglintangin dana CSR. Santukan yéning wantah ngandelang Pemda, dana sané kaduénang ring galahé mangkin mawates. Punika mawinan muatang panyarengan saking perbankan. Manut mantan Kadis Koperasi dan UKM puniki, pemasangan parkir elektronik sida nincapang pendapatan retribusi sayan pastika wiadin akurat. Rikalaning data ngranjing utawi transaksi mamargi, pramangkin sampun prasida kaselehin olih sistem. Punika mawinan pamargin puniki kajantenang efektif. Made Yasa ngawewehin indike puniki kantun kadadosang rencana tur muatang galah. Pamekas ring warsané mangkin anceng retribusi sané kakelola Dinas Perhubungan Tabanan wénten petang pos, inggih punika retribusi penyediaan pelayanan parkir ring sisin margi ageng, retribusi tempat khusus parkir, retribusi pengujian kendaraan bermotor, miwah retribusi pelayanan penyediaan tempat parkir untuk kendaraan penumpang dan bus umum, retribusi terminal. Saking kawéntenan petang pos retribusi inucap, nelasang prabea langkungan 8 miliar rupiah masaih ring pamargin warsané lintang. Manik Bisnis Bali nguningayang.